mitos dan legenda yang menyimpan hikmah bagi segala usia. Warisan ini akan abadi bila terus dituturkan kepada putra-putri penerus negeri. Inilah sebuah persembahan sepenuh hati mengajak kita semua untuk menelusuri kembali. Di bawah cahaya bersemayam makna cerita dongeng indah tanah air. Legenda semesta mengalir menyejukkan jiwa, menjelma dalam ragam warna. Kisah luhur yang bertahun dalam sinton indah cahaya kita. Harmoni legenda menari dalam cahaya. Cerita legenda Nusantara.
kebaikan. Salah diartikan aku penuh kebaikan. Cukup dengan kecupan, kan ku terjang arus deras. Ku tawarkan jasaku, jika perlu jangan ragu. Ku ramah, ku buktikan pada kalian, aku tidak berbahaya. Di punggung, keaman bersamaku. Tak khawatir, aku paling kebanyakan. Aku yuk-yuk kakak, yang baru saja kakak. Dari sungai sekolah, di mana cahaya. Mari kita berdansa, bukan duka. Apa tu? Siapa ni? Mak, permisi. Aduh. Aku tidak bisa menikahi penduduk Rosma. Aku harus menurunkan air ini. Hatiku berdebar tak tertahankan. Jantan ini tak kunjung bangun. Pasanganku tumbuh tak terbendung. Oh wahai Bandung, berhenti membangun. Hei dayang jaya, segera temukan cara bangunkan si ayam. Mengapa ayam ini sulit sekali dibangunkan? Maafkan ayah, Bawang Putih. Ayah tidak menyangka bahwa Mera dan ibu begitu tega terhadap Muna. Tidak apa, ayah. Bawang Putih senang sekarang sudah bisa bersama ayah kembali. Setiap air mata yang jatuh di pipimu, setiap sesak yang menekan dadamu, kau tak sendiri, ku selalu ada. Sedekat hembusan nafas, sakitmu sakitku. Maafkan aku, Purbarara. Selama ini kurang peka terhadap perasaanmu. Justru aku yang minta maaf, Purbasari. Aku menyesal. Maafkan aku. Chandra Kirana diberi kutukan. Aku ingin dia terbuang dari negeri ini.
Ku mencari sinar harapan yang pulihkan duka. Menanti fajar hantarkan cahaya dan hapuskan. Menjelma dalam ragam warna kisah.